Bola melambung liar setelah benturan keras di atas ring, namun di tengah kekacauan itu, tangan Sakuragi meraih lebih tinggi dari siapapun. Dalam satu gerakan cepat, tanpa ragu dan tanpa menjejak tanah, tubuhnya melayang dan melepaskan sebuah jump shot yang tampak nekat, hampir sembrono. Fukatsu, yang berusaha meloloskan bola dari hadangan Miyagi, hanya sempat melirik tembakan itu. Ia mengira tembakan Sakuragi sebagai tembakan asal yang akan memantul kembali dari tepian ring, seperti tembakan-tembakan Shohoku sebelumnya yang tak berujung angka. Tapi bola itu punya arah dan maksud yang lain. Diam-diam, melambung dalam lengkung sempurna, tanpa menyentuh ring, bola itu jatuh tepat di jantung jaring. Dan di detik itu, kebuntuan Shohoku dalam mencetak angka akhirnya pecah. Seketika bangku Shohoku meledak. Para pemain cadangan bangkit berdiri, tangan terkepal ke udara. Sorakan menggelegar menyalip kesunyian yang sempat menggantung. Di tengah lapangan, Sakuragi berbalik. Senyum menyeringai muncul di wajahnya, bukan sekadar kebanggaan, tapi sebuah isyarat. Harapan Shohoku belum mati. Dalam keterpurukan, bagi Shohoku, satu tembakan bisa jadi pijakan untuk awal kebangkitan. Waktu terasa berhenti di sekeliling Masahiro dan Kawata yang tengah terpaku. Tatapan mereka kosong, sulit menerima kenyataan yang baru saja terpampang di depan mata. Seorang pemain yang semula mereka anggap hanya pelengkap, kini menjelma jadi pemain kunci kebangkitan Shohoku. Rasa tak percaya Masahiro berganti dengan kegusaran. Ia meluapkan kekesalannya pada wasit, menunjuk-nunjuk dengan wajah merah, menuding aksi Sakuragi yang sempat menarik kaosnya sebagai sebuah pelanggaran. Namun saat keputusan tetap bulat, tidak ada peluit dan tidak ada pelanggaran. Ia berpaling dengan getir, meninggalkan wasit dalam diam yang penuh rasa kesal. Di tengah lapangan, Sakuragi penuh semangat dan peluh menghampiri Miyagi. Di antara napas yang memburu, telapak tangan mereka bertemu dalam satu tos keras, sebuah selebrasi sederhana yang menggema lebih lantang dari sorakan tribun. Rukawa berdiri tak jauh, namun tak bergeming. Tatapannya menusuk ke arah rekan setim yang tak kenal lelah itu. Dalam diamnya, ia tahu Sakuragi tak hanya bicara omong kosong saat berkata dirinya tidak akan menyerah, dan kini ia benar-benar sedang menyeret Shohoku kembali menjauh dari jurang kekalahan. Di tribun, suara haruko dan geng Sakuragi pecah seperti petir menyambar. Sorakan dan pujian memenuhi udara, menjulang tinggi bersama harapan yang perlahan tumbuh. Tapi di tengah semua kegaduhan, Miyagi diam tertunduk. Pandangannya tertuju pada telapak tangan sendiri dengan tulisan Ayako di atasnya. Kini ia menatap balik ke dalam jiwanya sembari mengepalkan tangan, meresapi arti dari kata-kata itu. Dan dari situ, sebuah tekad baru tumbuh, membara, bulat, dan tidak tergoyahkan. Sano kembali menyusun serangan, bola kembali berada di tangan Fukatsu. Di hadapannya, Miyagi berdiri tegak, Matanya tajam mengintai setiap gerak lawan, tubuhnya telah siap membaca setiap arah umpan dan dribel. Di balik kesiagaan itu, sejenak, pikirannya melayang jauh. Ia menghitung peluang, jika Shohoku bisa memangkas selisih menjadi 10 angka, maka celah untuk membalikan keadaan masih terbuka. Saat Minoru menguasai bola, seperti kilatan petir, tiba-tiba ia menyelinap menerobos celah, dan dalam satu gerakan cepat, berhasil melewati Mitsui yang terlalu lambat membaca geraknya. Miyagi tersentak, fokusnya kembali saat melihat sosok Minoru melesat bebas. Sementara Mitsui hanya bisa membeku, matanya membelalak, menyadari tubuhnya tertinggal jauh, ditinggalkan oleh kecepatan yang tak terkejar. Dari bangku cadangan, Kobu spontan berdiri. Tangan terangkat, suara meluncur tanpa ia sadari, sebuah perintah refleks, panik dan penuh harap meminta Akagi untuk menutup celah yang terbuka. Namun Akagi tengah terkunci dalam duel sengit menjaga Kawata. Satu langkah saja darinya akan menciptakan celah fatal lain. Dan dalam kekacauan itu, terbentuk ruang kosong, lebar dan mematikan, antara Minoru yang melaju kencang, dan Sawakita yang hanya dibayangi Rukawa. Di bangku tribun, wajah Wozumi mengeras. Rahangnya menegang melihat keputusan Rukawa, bukannya menjaga Minoru yang sudah menyelinap bebas ke dalam. Ia justru membayangi sawah kita dan malah mengabaikan ancaman nyata. Namun, mata Rukawa bukan mata yang sembarangan; sorotnya tajam seperti bila pedang yang membelah ketidakpastian. Ia mengamati setiap gerak Minoru, seperti seekor elang menunggu saat tepat menerkam, dan saat momen itu datang, dalam sekejap. Rukawa menghempaskan tubuhnya ke arah Minoru yang telah bersiap melayang, ingin mencetak angka mudah. Tapi bukan angka yang didapat, melainkan benturan keras di udara, sebuah blok bersih, keras dan penuh presisi dari Rukawa yang membuyarkan semua ekspektasi. Sawakita terkejut. Ia yang selama ini merasa dikurung, baru menyadari dirinya hanyalah umpan dalam strategi Rukawa. Rukawa tak pernah benar-benar menjaganya, karena target sebenarnya adalah Minoru. Bola terpental liar dari tangan Minoru, bergulir menjauh dari ring shohoku menuju wilayah tanpa tuan, dan seperti kilatan petir, Miyagi datang menyambar tubuh. Mungilnya menerobos melewati sawah kita yang lengah, dan tangannya mencengkeram bola dengan kekuatan penuh. Di tribun, teriakan kembali bergemuruh. Suara dukungan membuncah seperti gelombang pasang, menelan keraguan, dan menyulut semangat. Miyagi tak menunggu. Dengan api yang menyala di matanya, ia menggerakkan tubuh dan suara dalam satu ledakan, mengajak rekan-rekannya untuk bangkit. Serangan balik Shohoku telah dimulai, momentum berubah, dan waktu kini menjadi milik mereka yang berani. Di tengah riuhnya arena yang bergemuruh oleh dominasi Sano, Miyagi berdiri, mengingatkan rekannya bahwa keajaiban tidak datang dari langit. Permainan tak akan berbalik arah tanpa tangan-tangan mereka sendiri yang memutar nasib. Dan dalam benaknya, hanya satu pesan yang membara: semua ini belum selesai. Namun, tubuh-tubuh pemain shohoku lain bicara berbeda. Nafas terengah dan pandangan kosong mengambang di tengah tekanan yang membekap dari segala sisi. Serangan demi serangan Sano telah menggoyahkan dinding terakhir keteguhan mereka. Untuk sesaat, mereka terdiam. Akagi dan Mitsui, dua pilar tua yang masih berdiri, menyipitkan mata seolah baru terbangun dari kelelahan. Seruan dari Miyagi menusuk kesadaran mereka. Mereka tersentak, meski tubuh belum sepenuhnya siap menjawab. Di tengah lapangan, Sakuragi dan Rukawa yang selama ini berseteru saling bertatapan. Namun kali ini tak ada ejekan dan tak ada sindiran. Hanya tatapan tajam dari Sakuragi yang menembus lapisan ego dan mengusik kesadaran Rukawa. Di tribun, Maki dari Kainan menatap tajam ke lapangan. Ia tahu momentum Shohoku mulai bergerak. Bukan karena skor, tapi karena api kecil di mata Sakuragi yang menyalakan bara di jiwa Miyagi. Sayangnya, nyala itu belum sepenuhnya menjalar ke seluruh tubuh Shohoku. Rukawa kembali menempati posisi menyerang, tubuhnya luas tetapi kini dibayang-bayangi langkah cepat sawah kita, seperti bayangan yang tak mau terpisah. Di sisi lain, Mitsui yang mulai limbung dengan nafasnya yang terengah-engah karena kelelahan, dijaga Minoru yang tak memberinya celah sedikit pun. Shohoku kembali ditekan. Setiap langkah terasa seperti mendaki medan terjal. Dari tribun, Uozumi menilai Akagi yang dulu berdiri kokoh seperti gunung, kini mulai goyah karena kelelahan. Dan jika ia kembali memaksa melawan Kawata, maka usahanya hanya akan berakhir sia-sia. Miyagi berdiri di luar garis tiga poin, bola mengeras di tangannya. Pandangannya menyapu lapangan, namun tak ada ruang untuk mengalirkan bola pada rekan satu tim. Terjebak dalam tekanan, ia membuat keputusan yang tak biasa. Tanpa ragu, ia melompat dan melakukan lemparan tiga angka. Di bangku cadangan, para pemain Shohoku bangkit setengah berdiri. Geng Sakuragi terpaku, mata mereka membelalak, bibir nyaris tak berani bergerak. Bola itu berputar di udara, membawa harapan yang menggantung di tiap putarannya. Di bawah ring Sano, Sakuragi sudah bersiap. Ia tahu, jika lemparan Miyagi meleset, Detik berikutnya, harus menjadi miliknya. Tubuhnya menegang, mata tajam menatap kemungkinan jatuhnya bola. Tapi, Masahiro, sang pelindung ring terakhir, berdiri tegap di hadapan Sakuragi, menjadi tembok yang tak mudah digoyahkan. Namun, Sakuragi bukanlah pemain yang mudah menyerah. Dengan kelicikan khasnya, ia menyipitkan mata dan menarik sedikit ujung kaos. Masahiro mencoba membuyarkan konsentrasi lawannya. Masahiro, yang teringat kegagalannya menjaga Sakuragi sebelumnya, menolak untuk jatuh ke lubang yang sama. Dengan refleks tajam, ia menarik kaosnya ke depan, mencoba mengencangkan kain dengan maksud membuat kesulitan Sakuragi di saat menariknya. Namun Masahiro salah perhitungan, di saat dirinya menarik kaos, Sakuragi justru dengan cepat berpindah ke depan tubuh Masahiro. Ia hanya mampu membelalakan mata, tubuhnya kaku melihat betapa cepat gerakan Sakuragi, tanpa sempat mengantisipasinya. Tembakan Miyagi menghantam bibir ring dan melambung, menciptakan bola rebound. Pemain cadangan Shohoku dan Miyagi terhanyak, yakin serangan itu akan mengalami kegagalan. Namun di saat bersamaan, Sakuragi muncul. Ia melayang di udara. Tangannya terulur, jemarinya menyentuh bola liar itu dan dengan satu gerakan tegas, ia arahkan kembali ke jantung ring Sano. Sejenak Miyagi dan pelatih Domoto berdiri terpaku, terkejut oleh gerakan tak terduga Sakuragi. Dan sesaat berselang, bola itu jatuh sempurna, menembus jaring. Sorak kagum kembali menggema dari bangku cadangan Shohoku, mata-mata penuh harap kini terpana oleh aksi memukau Sakuragi. Sang raja ribaun kini tampil dengan ketenangan penuh. Skor di papan perlahan berubah, 40-60. Shohoku mulai mendekati angka ketertinggalannya. Di tengah lapangan, Miyagi hanya mampu tersenyum nyaris tak percaya. Pemuda dengan rambut menyala itu mulai menjelma menjadi sesuatu yang berbeda. Di garis pertahanan Sano, Sakuragi berdiri penuh percaya diri. Dadanya naik turun, tawa lantangnya bergema, bukan sekadar kemenangan kecil, tapi sebuah penegasan bahwa dirinya layak diperhitungkan. Dari kejauhan, Masahiro menunduk, menelan kekecewaan dan melontarkan maaf kepada Fukatsu atas kegagalannya menjaga Sakuragi untuk kedua kalinya. Tatapan Sakuragi kemudian mengarah pada Kawata. Senyum tipis mengembang di bibirnya. Di dalam benaknya, ia tahu gerakan barusan bukanlah ciptaannya, melainkan tiruan dari aksi Kawata, si monyet botak. Di bangku Shohoku, Ayako memandangi Sakuragi dengan bangga. Ia tahu keberhasilan Sakuragi bukan keberuntungan semata, tetapi karena Sakuragi mendengarkan dan mengikuti arahan dari pelatih Anzai. Tapi di sisi lain, sang pelatih sendiri memandang dengan cara berbeda. Dalam pikirannya, keberhasilan aksi Sakuragi mungkin saja sekadar kebetulan, namun ia juga tahu bahwa Sakuragi belum mengeluarkan kemampuan sepenuhnya, dan itulah sebabnya ia dikembalikan ke lapangan. Bukan sekadar menjadi penguasa ribaun, tapi untuk mengguncang lapangan dengan seluruh kemampuan yang masih tersembunyi di dalam dirinya. Sakuragi melangkah cepat kembali ke wilayah pertahanan. Dalam perjalanannya, ia menghampiri Miyagi, tangan mereka bertemu dalam satu tos penuh energi. Gerakan sederhana itu menggema seperti luapan semangat yang menjalar ke seluruh tim. Di lapangan, keduanya berdiri tegap dan tak ada keraguan. Sakuragi dan Miyagi kini memejak di puncak keyakinan mereka, semangatnya menyala dalam satu tujuan, memangkas selisih skor hingga hanya 10 angka. Teriakan dukungan memecah udara. Dari bangku cadangan, geng Sakuragi dan geng Nori bersatu dalam lantang yang sama, mendukung harapan mereka berdua. Koguri bangkit berdiri, suara seraknya menyatu, hatinya ikut menyala melihat semangat rekan-rekannya membara di lapangan. Namun tak semua terbawa euforia. Di sisi lapangan, pelatih Anzai tetap tenang seperti batu karang di tengah badai. Wajahnya tanpa ekspresi, tapi sorot matanya menelusuri setiap gerak, seperti membaca cerita tersembunyi di balik dinamika permainan. Di sisi lain, seorang pencari bakat dari Universitas Shintai mencatat diam-diam, matanya terpaku pada satu titik potensi yang sedang mekar. Tak jauh dari sana, Maki dan Uozumi tidak bersorak. Sorot mata mereka menusuk tajam ke arah Akagi, menantikan reaksi dari Akagi. Bagi keduanya, bukan sakuragi atau miyagi yang jadi jantung tim, bukan juga suara-suara yang berada di bangku cadangan. Akagilah pondasi, benteng, dan jiwa terakhir Shohoku. Jika Akagi bangkit, maka seluruh Shohoku akan bergerak dalam satu denyut, dan saat itu terjadi, mereka tahu kebangkitan sejati akan dimulai. Bagaimanakah kelanjutan kisah serunya? Untuk mengetahui kisah lengkapnya, silahkan tonton video selanjutnya.